Det säger jag hérna, if ef Ísland jafnt og Danmörk þá ætla ég skrifa sama land annars skrifa ég bara mismunandi lönd sitt hvort landið Ok, núna væntalega myndum segja, ef ég myndur reyna að þýða þetta, já þessi sama sem virkja, hann ekki til. En við myndum kannski vilja búa til hennar virkja, hvað þurfum við þá að gera? Ég þá þurfum við fyrst alveg að spyrja okkur bara, ég meina, hvað á hann að gera? Hvað þýðir það að tvö lönd séu eins? Nægilegt að nafnið sé það sama, en svo sé kannski stærðin öðruvísi eða eitthvað? Já, þurfum allir liðinir að vera eins, það að vera sama nafn, sama stærð, sama íbúafjöldi og tilhæra sömu álfu. Það okkar að skilgreina það. C++ getur ekki ákveðið það fyrir okkur, við verum ákveðið það. Hvað finnst ykkur logist að skilgreina það að tvö lönd séu eins ef við höfum þessar upplýsingar? Báðir yndingarnir, stærðin og íbúafjöldi. Ef stærðin og íbúafjöldi séu eins, þá séu þetta samanlands. Nei, já. Og kannski nafnið, eða ekki, eða... Já, náttúrulega. Við getum alltaf tvö lönd sem eru með... Já, ég veit ekki. Ef við myndum ákveða það, það væri bara að bera saman stærðin og íbúafjöldan. Ok, þá getum við útvertað þannig. Þá, ef við gerum það, þá þurfum við að búa til þennan yfirlýsa nýtt fallið, ekki? Og ég ætla bara að nota sama á áðan. Ég ætla bara að segja friend, Búl, það er, þetta er saman sem virkin, þetta á að skila trúa fólks, þannig að það er eðlilegt að sé búl. Opporinn heitur, virkin heitir saman sem. Og við tökum inn tvö lönd sem við getum kallað left og right. Ok, þá er ég búin að setja inn yfirlýsinguna. Þá förum við að, hérna, gerum útfæsluna. Og við sleppum hérna þessu frend til útfærum, það er bara svona. Það er nóg sem þetta hafa frendin í yfirlýsingunni og má bara vera þar. Ok, þá getum við sagt eitthvað, if, til dæmis, ef að stærðin eins, ef stærðin eins og hvað, íbúafjöldin átti að vera eins svo gætur við náttúrulega haldið áfram en segjum að þetta væri nægilegt þá myndum við bara segja halló Halló, ok, þá myndum við bara að segja, ef þetta er bæði eins, þá hvað segjum við, return true eða ekki? Nú ef þetta er ekki eins, þá segjum við þetta sé annað land. Svona hvernig. Og þá myndi ég álita það að ef að löndin væru að sömu stærð og sama íbúafjöldi þá myndi skrifast, hérna þá skilur þetta trú þá skrifast samaland, annars ekki en ef við prófum að keira þetta eða sem prófa að þýða þetta fyrst sjá hvort það þýðist upp eða þýðist upp þá ætli að keira þetta og þá kemur núna sitt hvort landið nú eins og virkin núna þá áverða nægilegt að hafa sama ef ég segði nú að Danmörk væri 330.000 kilometrar nei, íbúafjöldin væri 330.000 og stærðin 103.000 þá núna ætti að koma að þetta væri sama land samkvæmt þessu og ég getum prófað hvort að það gangi upp og það kemur jú sama land
Nú, ef við viljum að virkjum virkjum hundin öðru þá bara þurfum við að setja það inn.